Tompoko lasy tompoko vavy Ridiade Delosibe vahintsika amin'ny andrany antety amin'ny fandaharagna ty oera zegny fa maro fagnontaniana napetraka atsika tamin'ny page tagny na tamin'ny MP zegny nitiatsika hoay makasiky artiste zay manana ny maizazy manana anazy Madagasikara araka ny zegny aboaka nezantsika izy ry copine sy maro hafa igny haitsika jiaby zegny zio so avetiny andriambavilanitra artiste-tsika malagasy ty andekoragna raha jiaby zegny navetiny anty magnasanareo zay mba agnaraka jusqu'à farany ity fandaharagna zay ankamaminareo toera zegny ty magnano mbala tsara Ridiade Delosibe ndraiky ny vahino faindroany ndraiky amin'ny ikorokoragna miaraka amin'ny tsy miampandona. Ya, fagnaraba nida. Fagnaraba nareo jiaby magnaraka ty fandaharagna. Ridiade ino vaovao elaela tsirigny zegny ino raha vaovao tahianao hela jiaby zegny ino projet zay kely tandrigesan'ny mpankafianao. Ya, za tiofo tetiko za ndraiky mandeha hely agny ampita ndraiky avely. Bon, aia may antany ampita andehananao va et vient ty fa magnino misafidy magnano va et vient ampita aty? Mipetraka en France za fa 10 taogno zay za mipetraka en France mais matetiky za avy a Madagascar izy ka misy raha tiako atao Madagascar dia avy za. D'accord. Tany mizanaka anao fa zay ataonao amin'ny France io ty sa hoe magnano carrière la musique koa anao sa hoe bon tany mitsaiky miditra studio dia mihetsiketsika iny zegny hoe deuxième asa ataonao hagny? Le asa ataoko agny tsisy ankoatran'ny mitarimy zanako asa fa asa zegny aminakahy izy asa vie de mère manana zanaka za fito taogno za mitarimy zanako isan'andro magnatriky mandeha l'école mandoky aninazy mikarakara izy zanako tegna fiainana anakandafy ankoatran'zegny amizegny misy raha hafa atao za fa à Madagascar ankoatran'ny la musique. Bon, tsy hitanao mampanahiragna hely ndraikindraiky anao andeha Madagascar angiagna hely propose ty an-tragno tanàna agny dia mandeha Madagascar manakory figérenao raha karaha zegny? Ya, izy koa remarqué nareo za isaka période vacances fo za tegna mandeha Madagascar zany hoe misy vacances en France isaka 2 mois isaka 2 mois 1 mois et demi 2 mois zay misy vacances agny dia isaka igny za mandeha izy ambelako amin'ny papany papany mitana izy isaka za mandeha. Bon ndraiky papany zegny fa tsy tragno raiky nareo zegny fa tragno raiky fa tsy io zegny niramseanao am'izao fotoagna zay ty zegny? Non, tsy papany ramseko fa zay fankarikitry tragno zay voisin. Ah oui? Fanakaiky zegny tragnonay sy papany mais zay fa samby amin'ny fiaignanay. Ah d'accord, donc zegny terignerikendriky nambadiky atekendriky nareo fankahita fiainana io fa ndraiky papany? Ya, fankarikitry tragno. D'accord, ok zany hoe zanao zegny managna vinao manokana zany hoe fa misy maro magnotany vadia mba fa nisy am'zegny t'après ibabantsaiky izy sa hoe nagnano karakory ndraikindraiky zegny olo magnotany zay koa anao zegny mba mifilitra fréquentegny sa magnano akory sa hoe mipetraka fiainana célibat magnano raha tiany fahignanao fô? Ya, misy fotoagna lavalava za célibataire hoe bon misy sipa zegny fa taty afara za nanambady fa elaela misy olo kagaga zatra za taloha magnano sariny magnano sariny offerte de la part ok d'accord merci tamin'ny taloha mahita asa za magnano sariny lehilahy amin'ny Facebook regny telopolo taogno zegny magnangy tsy raha hoe zaza zegny fa olobe
fa be. Dia nanambady za taty afara mbola tsy misaotra zay fa efa manana vady za ary maro manko olo magnontany vady igny mavazaza gasy gasy jiaby namako mipetapetaka aminaka mangala sary aby regny namako rô regny sasany mpiara-mihira sasany namako fa taogno maro tia mangala sary miaraka amin'ny lehilahy tia mangala sary miaraka amin'ny magnangy fa vazaha vadiko izy io vazaha vadinao io bon d'accord ndraiky ry jiaby tena efa mafa lehilahy fa nisy lazegny io koa ry jiaby fa agny koa hitanay ndraiky bigy amin'ny jifa ny dakon rô jo baka tamin'ny interview tamin'ny clipndreo io hagny edy raha zegny ho sasany bon tiako zavenao tsamin'olo hoe ino tena zavatra misy raha satria maro olo madiniky hoe ry jiaby ka le izy ma izy koa maro mason'olo fixé amin'ny tena maro manko olo mizaha tena miseho télé antena regny tany jiaby igny normal zegny izy koa maro vavan'olo mivolagna antena za zio izy koa zahavagna fiaignananaka maro hoe zazavavy magnano lombolombo ny raha ataoko fa rô tsy maro mpivolagna satria rô tsy miboaka amin'ny télé rô tsy antena zegny tegna maro mpivolagna satria olo public zegny olo ny vahoaka za dia zay sy Big MJ miaraka nagnano clip fa za agnatin'ny BG Label za agnatin'ny labelny Big MJ fa taogno aroe zay za nalaindrô fa tsy taogno aroe mandilatra raha tsy diso za dia Big MJ mitondra za manageran'ny Big MJ managerako mandrindra planning-naka jiaby dia zay proche be tegna proche tsy raha nianianiany fo izy io fa niany fo zegny le olo mivolagna tegna mivolagna bon aiza mahalezilezy kokoa ry jiaby tamin'ny anao mbola anao tompony mitondra fiaignananao fogno sy ny tany ry sa hoe nanaraka amin'ny budget label zay tsy tanao manahiragna anao koa hoe misy miserisery ve sa manakarakory amin'izay zavatra zay les yeux tegna tiako izy satria izy koa tsy tiako izy io fa nialako ro tiako ary tegna ilaiko le misy manager agnatin'ny label ary c'est pas n'importe si label karakory izy io fa labelny Big MJ donc olo fa misy place agnabo be zegny a Madagasikara eto dia tegna ilaiko izy pratique be aminaka satria za fa tsy mipetraka eto nefa ny rô mandrindra programme-naka jiaby rô magnano date-naka jiaby dia raha ilaiko be zegny raha zegny bon d'accord ry jiaby tegna fa hagnano va-et-vient feky anao fa tegna tsy manaitrehitra hoe aia marina tany ijanonanao hidako Madagasikara hagnano carrière musique ty eto sa karakory izy ty ve hataonao velogno tegna sa hoe bon mba hitan'olo maro za fogno zay feky raha hataonao sa karakory mbola hely zanako mbola fito taogno fo izy io mbola tsy foiko zanako manko tsy maintsy hianatra andafy tsy keny papany izy hoe hianatra Madagasikara zegny tsy foiko hoe zanako hipetraka andafy za hipetraka 10 000 kilometra ny zanako tsy foiko le izy zanako prioritaire alohan'ny hira alohan'ny raha jiaby aleoko fo mipetraka agny dia izy ka misy raha tiako atao a Madagasikara afaka malalaka za mandeha ty ambelany ramose koa za mandeha zay tany tiako omboagna zay fotoagna tiako andianana donc tsisy maharatsy izy d'accord bon ry jiaby manakory hitanao lazanao am'izao fotoagna zao ty laza amam-panakantanao efa heza ragnamia fahaiza raha amin'ny artiste zegny ahentana misy raha maizana note sur 20 ohatra artiste araiky ny artiste malaza mahazo 20 sur 20 firy note amaizanao anao tompiny note amaizanao anao tompiny tegna marigny tsy haiko satria zegny resaka anaka tioty ela ndraiky za zegny tsy haiko satria za fa tsy eto za tsy eto fa raha hitako fo zegny izy ka za koa fa avy eto olo jiaby mangala sary zay tany ombako olo jiaby miaraka mihira aminaka mahay hiranaka zay tany idirako hainy olo jiaby za neza izy koa fa misy gasy hainy gasy za dia hitako fa hoe malaza après mbola tsy tegna faratampony tegna marigny tsy haiko karakory zegny lazanaka satria
za fa tsy mipetraka eto nefa ny isaka za mandalo eto vahoaka jiaby mangala sary zay tany imboako olo jiaby mangala sary zay tany imboako olo jiaby mahay hirako miaraka mihira aminaka amin'ny soirée jiaby ataoko regny haiko hoe fa malaza za Amia note baka note zegny tiako hoe satria baka mazava amin'olo fa amina bon 20 sur 20 ty zay malaza anao mahazo firy sur 20 le tsy ahaizako izy baka edy laza nge zany hoe olo mahazo raha zegny le tsy ahaizako izy ninaka tsy tegna hoe fantoko enfin izy koa zegny amezagna note azovy ma le 20 sur 20. Bon, je sais pas. Big, je vais peut-être vous retourner dans 18 sur 20 ou Big. D'accord. Alors, on va dire Big 18. On va dire que Big 18. Vous avez intérêt les armes 18 sur 20. Alors, si Big il est 18, non, Big 20 sur 20. Là, tu m'as Big. Oui. Moi, je dirais Big 20 sur 20. Bon, on a 4 sur 20. Bah, je sais pas, 14. Ok, d'accord. Bon, Rijad, karakory ataonao tegna hoe mitazo ny faninao mba maharaka anao igny fa koa ataonao migerer ireo fany? Naka voalohany za mifanarasara amin'olo jiaby za mikoragna amin'olo jiaby tsy miavogno za na amin'ny réseaux sociaux na amin'ny lalana na amin'ny voyage jiaby ataoko zay olo hitako za mikoragna karakory atao mitazony fany tsy mitsatra magnamiaro kanto tsy mitsatra magnaboaka hira tiandreo dia tsy sarotro pardon tsy mora madiniky ino raha ho tian'olo zegny tsy mora mikatsika hoe karakory atao magnamia fafampo maro io amezagna fafampo io dia matetiky hiranaka miboaka presque mipasy presque tian'olo misy zegny olo tsy mahay ohatra anao mahay Rijad azovy ma zegny tsy haiko anao mahay copine haiko magnano karaha zegny hirako tegna hitako mipasy ary maharavoravo tegna maharavoravo za be ary maharavoravo koa fa isanteteky mahazo appel fo zegny managerako hoe agnano fampisehoagna tegna maro olo micontacté zegny agnano fampisehoagna fa kinandro za fa tsy eto mipetraka donc tsy de disponible loatra fa za ndraiky izy ka avy eto magnano zay vitako za. Bon, anao zay mampiany ndraikindraiky fa managneritreritry hoe aleo za mba hijanogno 3 mois hely Madagasikara mba farafaratsy mba mavita région roy telo karaha ekely mba maromaro afapo misy fotoagna mba mieritreritry zegny sasamana kosa grande vacances ny zanakanao ohatra tsy mila 3 mois agnano région aroy telo zegny farany lava hijanonako à Madagascar 1 mois et demi satria zanako misy vacances 2 mois amin'ny grandes vacances mais misy lalagna vazaha hoe zaza tsy maintsy mipartager vacances amin'ny mamany amin'ny papany divisé par 2 dia tsy possible hoe za tsy passer vacances mihitsy ndraiky zanako agnatiny 2 mois be zao afaka mangala 2 semaines za mais pas les 4 semaines donc zanako blanco priorité naka zanako tsy endrika alohan'ny raha jiaby. Bon, d'accord. Bon, Rijad, tatato hoe mba misy hira nozokizoky nareo mpihira naverignao hely zegny na kory fifagnarahana damama ataopy izy igny fifagnarao ndraiky damama tamin'ny hira igny misy izy hoe nagnamianao sanao nagnatony izy zao tiako atao mba tantara kely hoe ino raha niaignana tamin'izay. Hira igny tiako fa ela nitiavako hira igny nataony somary mihetsiketsiky zay ninazy dia za manko mitendritendry piano zegny ndraikindraiky magnampodipodiran'olo dia tiako hiranazy igny sendra za nandeha ta Madagascar tamin'ny grande vacances dia misy tiako boka Diego Gervais Lavalava comique député ny Facebook izy nivolagna aminaka allo zoky volagna da mama fa voaboakanao hira io allo zoky izy tegna namporiporisy za zegny volaniko fa za tsy tegna mikoragna be amin'ny damama zay damama zegny za tegna tia izy mais zay tsy olo hoe mikoragna be zegny kaiky izy olo tsy miavogno
dia nikahiko zegny da mama misy numéronazy amin'ny Facebook nikahiko izy dia izy tonga dia nandray za tsara tsy niavo nivolaniko taminany tiako iranao za tia agnampody zao tonga dia namezany accord za ataova zandry ninonino condition nikoragna zay nipouseny mihitsy zay za nagnano le izy dia jusqu'à jour hitako izy karaha afapo am'le hira hitako mihitsy izy karaha ravoravo am'le hira d'accord ry jiady nisy ianao zay salegy tsara ino iny zany mihina vola salegy mihina vola ty ino ve ry jiady alao podipody amin'ny sourcetsika ndraiky atsika na misy avy afrobeat de sol sy ny tariny anao nde nidriky nde nagnano salegy ndraiky taty afara ino natonga anao nagnano zay magniry hoe za mahita namako sasany mihira salegy satria le tany imboan-tena izy koa fa misy salegy milatsika zay magnano soirée zegny olo mitsinjaka salegy io tegna tiany gasy tsy somasoma nezaneza koa fa tany misy gasy salegy koa fa milatsika rô magnoitra dia mba hivarieko raha ataoko hely tsy mitovy fo zegny rythme mba nidrika amin'ny salegy hely mba hampagnoitry olo tiako mahita rô mitsinjaka salegy io magniry za mahita reo fier anao sa hoe ravoravo anao tamin'ny hoe mba natako baka salegy zegny anao maro hoe jeune taty afara mitovy amin'ny amintsika zao ty magnano la mozika ndraikindraiky afrobeat dancehall ravoravo tout ça zay fo ndraikindraiky manahirana anao ve mba afaka mibabagnetina rô hira mitovy aminao mba alohantsika mba hipody la source na dia magnano hirany avy anivelany tsy voalohany hirako salegy misy mety fa tsota fito angambany fa maromaro misy migôdro salegy fa isaka za magnano tsy tafiboaka za magnano igny tsy dia misy succès za magnano mety hoe malaza varitra agny fa tsy tany jiaby fa tamin'ny araiky ty am'izegny eky mba naronaro mpandray zegny dia zoma za na hagnentigna na tsy hagnentigna tsara magnano hira traditionnel satria tsika tompiny le salegy zegny mais zo samby olo amin'ny raha magnavagnana izy karaha bastalayon tia magnano salegy izy koa fa mampisoma alefa ny hirany wawa regny dia izy magnano animation tiany salegy io mais izy mbola tsy endriky mety mbola tsy voa maîtriser angambany fa izy tia salegy firy soirée nataonay zegny misy instruny salegy mandeha izy tegna le magnano animation ary velombintigna tiany za mahatoky tsy ela loatra izy mety agnano style salegy ampy après zo zegny antena tsy forcer raha tsy magnavagna karaha za zo za tsy magnavagnana salegy par contre mahita hitany tafaboaka raha tiako dia niforceko fa firy amin'ny salegy igny zo izy vo nilosylosy d'accord ia ry jiady misy ino zegny raha vaovao bakato atoato fato hitanay baka igny drako hely ty ve atao clip atoato amizay zegny amezany fampony fansa mana karakory mbiagna iagna anaovagna izy karakarakory ny genre ny raha atao amizay fotoagna zay andeha anao be za andeha agnano clip ny drako hely resa za mima rôlenao patron patron mora izy araka an'le fagnazavako teo raha volagniny hira fo araka an'le eritreretiny lohako fo igny fo andeha atao clip olo manko mandiniko hoe hafa le drako hely dia mety anahirany clip ty hoe tsy haiko magnangy mampafanigny jolay be c'est tout tsisy ankoatran'izegny d'accord zay zegny raha vaovao boka anao atoato igny zegny misy hafa koa misy vaovao hafa koa kitreko ya bon d'accord maraparaka fandaragna atsika ry jiady ataoko fa azahoan'olo jiaby mitsakotsako sy mandiniky ino ny ino ka ino ny tegna tsara agnatin'ny raha jiaby zay nikoragnatsika teo igny ry jiady misy magnontany hoe izy miaraka amindry basta ndraikindraiky ritrytme be ty tsy zay mba mahazo jamala sa lavoan'ny setroko sa mba mahazo azo toka hely no miaraka magnano raha amindreo sa magnano karakory ya izy ka za mivolagna zo maro olo fa matra fa zay olo proche za mahay za mbola tsy migakatoaka zegny tsy migakatoaka mbola tsara namanao tamin'ny fiainagnanao mamy tamin'ny fiainagnanaka tsy haiko karakory mamy sigarety jamala tsy mihina jamala za tsy mihina fa anao refa lavona setroko lola bandy aby mivorivory aminao aby taloha fa tsy zay ia ya za hitanareo daladala magnano daladalako jiaby
tsisy toaka tsisy nino mbola tsy mamizigny aby za tsary namako bon ry jiaby mba hiteraka hafa manao io safa jiaby tô igny tegna mila nino ma hiteraka zanaka ia jiaby tô Mamboly. Iya, tsy jiaby tô fa tsy hiteraka eky raha fa raiky ikodinareo ia ny tegna fagniriako ny tegna fagniriako efitra tegna efitra raha mila telo zegny anao jeté mais est-ce que hotratra sa tsy hotratra hitanao togno mahay be ana zao toko fa magnano hoe sahambagna raiky kely fa nisy de mamora karaha zay karaha tô mivolagna zay mamagna zay ia ia izy koa sitrika zagnahary ho tanteraka tsy ela zegny d'accord ok ary ome hafatra ary ny olo mpakafinao fô kendriky olo makafinao jiaby mba meza hafa fa zay raha ambesandreo aminao io ia isaorako anareo jiaby nagnaraka sanganasako hatrizay ndraindray misy olo miatake za amin'ny Facebook ao hitako dia miditra mpankafy jiaby midéfendre nefa za mizareo volaniko taia karaha fitiavagna karakory loatra mahatonga reo olo aby reto mankany mihitsy amin'olo magnano pub tsy manjary zegny mikasiky za hitako jiaby regny ça me va droit au cœur isaorako anareo amin'ny fitiavanareo za fitiavanareo sanganasako na dia tsy afaka miresaka aminareo jiaby za matetiky mahita commentaire za dia mampagnantegna anareo hira vaovao mampagnantegna anareo vokatra na tsy hira za io mety hagnano film koa ny proposen'olo hagnano film gasy za oui isaorako anareo le fitiavanareo za magnamia za force na viako amin'ny tany misy za zoty d'accord ary hoany olo miza fandaragna jiaby ary ameo zay tandrify azy koa satria fandaragna toera zegny fa hainao ientany mboanty koignokoigny jiaby olo jiaby te sokosoko jiaby sy frity sa miaraka amin'ny zahabo olo jiaby ke mba meza tandrify azy aby koa misaotra anareo jiaby nagnaraka fandaragna tsy hoe raha zegny ho anareo zay mbola tsy maharaka sanganasako afaka mizaha amin'ny YouTube amin'ny Facebook naka Rijade de Mosibe magnaraka publication naka matetiky dia anteneko fa ho tianareo vokatra naka ho avy magnaraka dia mampirisika anareo zay mbola tsy mpagnaraka matetiky fandaharagna tsy hoe raha zegny fa maro raha regny aminazy tiaka intéressant mikoragna miaraka tsaiky lehilahy mitsikitsiky karaha ok merci beaucoup Rijade merci sorta fandalovanao teto tiantsika jiaby fandaharagna ty atsika magnano zay mahatsara azy zegny mety agnatin'ny fandaharagna toera zegny tiato merci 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 ta fandalovanao bon retour andeha France amin'ny tonton agny dia tava tsara ny tany clip mbola miambigny raha vaovao atoko mpankafifo zay satria zay magnaraka akaiky ny sanganasanao ka zay koa ataony mpankafy fandaharagna ty aminareo mamoha ny kolontsaigny malagasy indrindrindra zay amporosignay zegny mankasitraka anareo an-tragno agny anareo mpagnaraka fandaharagna tanareo badika écran agny merci beaucoup toananareo fandaharagna tsika atao partage amin'ny page-tsika zegny amin'ny YouTube zegny arahanareo koa zegny mandeha ry amin'ny télévision malagasy mankasitraka makately amin'ny arigny andro koa hitondra fihira hafa artiste hafa zay ankafizitsika veloma tompoko veloma Zao si mangai, vukifitiamang